Richie! Actually. Waro Jimmy. Yadra vinaka, yadra vinaka, Arua. Yadra vinaka, Arua, yadra vinaka, yadra vinaka. Atolu. Au rogo tiko na nomudou kaya na ulu ni rogo. Au na ulu ni rogo. Au nanuma sara na ulu ni roko. Sega, e ulu lolo qori. You bloody black fella. Sega, kedaru klai kala vata. Tautauvata, tautauvata. Kedaru raica kala vata. Black is a beautiful. Kila dou, dou mokomoko sara, dou vimokomoko. Sega, dou tukuna meu isivi o. Rua, kua, kua, kua. Dou tukuna dou noqu yaca mai Kukubo Tailevu. Dina ni kedaru lolo a taciqu, rogoca. Kedaru vavinavinaka na yalodaru e vulavula. E tiko era tamata vulavula. Na yalodra i loma e lolo. Emeni. Emeni. E black. Se cava? Se au raici ka qo tiko, koya e lolo i tuba. Lolo i loma. E, mate ni uto qori. Lolo i cake. Yadra vinaka, yadra vinaka, dou yadra vinaka, dou sa stuck tiko na gauna qo na queue. Right. Au sa rogo, dua na ka bibi. Io, io. Ya, dua na ka bibi ni sa biubiu i vale ni mataka lailai. Dina. Ni bogi tu dou sa biuta i vale. Io. Io, io. Bibi ira na mai Koronivia. Io. Korociriciri. Io. Korocawiri. Korotasere. Io. Kemudou sa stuck na gauna qo. Io. Isa vosoti au on behalf of the roads, road sports. Minister for Potholes, ya cava qori, ya. Vosoti au. Io. Se macala cava na, I'm gonna go, au na lako qo na noqu office mai na public convenience mai na market. E, karua, se qai keitou tiko voleka ga i kea. Meu lai qiriti mada na roads ox. Me check mada cava na situation, baleta na traffic jam qo. Baleta na traffic jam. I'm not funny. Sa sega ni lasa tale. E levu na gone vuli era stuck tu. Io. Era tamata cakacaka era stuck tu. Era talatala lai lotu, sega ni Siga Tabu nikua. Sega, sega, Wednesday nikua. Ira na lewe ni vanua lai cakacaka. Dina. Ira na cakacaka tiko vanua kece qo, Suva, Nausori, na Samabula. Stuck tu. Sega wale ga ni Navini, kila era se yadra tu vamata kilai. Io. E, veimama ni va, se bera ni guji. Io, se bera ni guji qo. Ira na Roads Authority me tiko ga, bati ni gusala me supply taka na ti, na ti, e, lako tu na choke, e. Choke na bilo ti, e. Lako mada gunu ti mada. Ni sa traffic sa, ni sa cawiri tiko na vuravura. Io. Na vula sa cawiri tiko. Io. Ni sa cabe cake mai na siga. Io. Ni sa cabe na vula. Cabe na vula. Io. Kemudou se stuck ga na gaunisala. E? Siga bogi, siga bogi, siga bogi. Io. Sa dua na ka keda sa toso vata kei na gauna. Io. Ia, keda sa stuck. Okay, karua, kevaka iko mani soli vei iko dua na mo sa minister ni pothole. Dua na portfolio qo. Mo plan taka e dua na idavodavo ni gaunisala. Mai Nausori. Me yaco mai Laqere. Laqere. I karua. E na vakamuri tiko ga na plan ko sa lako tiko qo se dua na vanua iko na. O iko, ya, sega, e plan ga qori. Io. E set ga qori, io, baleta ni keitou levu tiko ni tou land issue. Na right, but keitou. Right, okay, okay. Right. Ke au na cakava ga na gaunisala ga vaqo, io, dua tale na gaunisala i cake. Wara me sa double story. Me a double story. Oi. Ko ga qori. Tori goti mai England vaya. Oi, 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 oi. Me vaka me rovi me vava. Me vava tale qori na cavu qori na ose. Sega, me dua na gaunisala i ra, dua tale na gaunisala i cake e rawa. Io, io. E caka ga na kena post, na beam, na vata kena multiplication, calculation, vaqo, vaqo, na kena sidewalk, kena lako vata kana. Dina, dina taucoko, io. Lako i Suva. Ka tira ke double. Lako i Suva. Io. I ra. Lesu tale mai Nausori i cake. Raica. Raica. Na ka e tukuni tiko o karua qo, baleta kevaka na mani toso tale so levu na gaunisala. Sa tale vanua, tara tale vica vata na yabaki, baleta ko na land issue ko tukuni tiko o karua. Na ka ga sa tukuni tiko o karua Babu na mataka nikua. Gaunisala ga qo. Sega ni dua na kena dredre na land issue. Vakabeam ga vakavinaka. Muria ga mai na gaunisala sa tiko qo. Qori. Ko ga ko qai cake, ko qai ra. Sa dina. Kemudou vinakata na funding. Io, mai. Sega ni soli vei iko me oti kece na funding. Raica, raica. Na funding kakua ni leqataka, raica. Iko davo ga nomu plan. Iko sa na loan taka ga mai na nomu business. Business. Nomu tubu ni meleni. Nomu tubu ni meleni. Tubu ni vainavolo. Ko na ka sa luca iko dau volitaka. E, ko sa luce tu. Iko volitaka tiko vei keimami. I karua, au na bula vakacava ko yau? E, na qai sosomi iko, vica na interest? Qori. 0.4%. Kila ko kemudou na volia noqu business. O koya na sa. Sega, sega, keitou na loan ga vei iko. E rawa ni caka kina ko na double story ko na gaunisala. I karua, iko raici au, au matadre. Sega, o koya na levu na nona itubu. Au sega ni matadrewe, au. O koya na levu na nona itubu, baleta e rua na vuata sa tea sara tiko na gauna qo mata. E tiko na painapiu, na apolo, ko sa biuta vata na vainavolo. E? Ko na vainavolo, ko na hybrid na gauna qo. Actually. E, mataqali apolo vata qori hybrid. Vainavolo. E, vainavolo. Half painapiu, half pineapple. Kana vaqo. Crossbreed, e? Kania vaqo qai rara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Isa, vosoti keda, sega ni rawa ni cakava e dua na ka. Tukutuku vei ira na qasenivuli. Io. Kevaka bera tiko na gonevuli. Tiko ni ra lasu tiko na luveda. Me baleta na traffic jam. Dua mada na itukutuku vei ira na qasenivuli me ra understand taka na situation. Ia kerekere vei na qasenivuli, dou understand taka na gauna qo na traffic jam. Au mada ga lako mai, au bera mada ga mai. Io, io. Na levu ni au biubiu i vale, voleka ni 5:30. Io, e? Sega. Sega, ikarua au lako i na farm, au lai load na yaya. Io, io, io. Ya, na load na ira na cakacaka, load na lori, sava na lori. Sa dina. Ia, ra complain tale mai qo ira na job. Sega, ia, au raica tiko na levu ni gonevuli era stuck tu. Kerekere vei ira na principal, ira tiko voleka ga i korovuli. Qori, qori. I tiko voleka ga i Suva vaya. So tiko, era na qasenivuli tiko voleka ga. Ia so tale ga gauna qo, na qasenivuli tale ga yaco bera tale ga. Ia, dina, dina. Yaco bera tale ga. So na gauna sa liu tale na gonevuli. Dou sa raica tiko na ka sa yaco tiko na gaunisala. Io. Dou kerekere, dou vosoti ira bera tiko mai. As long as the student is in school. Right. Right. Ke bera mai vakalailai, understand, ta tarogi ira, ke cava, tauvimate, ke lako mai na motoka. Io. Ke bera nona ta, bera nona, understand taka. Ke tauvimate nona ta, tauvimate beka nona na. Io, qori. Understand taka, qasenivuli ke. As long as na gonevuli e sa tiko. As long as. As long as na qasenivuli tiko loma ni classroom. Sega ni qasenivuli na gonevuli. Rau sa same same tautauvata. Na ka dina ko iko karua, e dua na issue ka bibi, dua na issue. Dina, dina. Vei ira na boso ni cakacaka, na bera tiko yani. Vosoti ira tiko na bera tiko yani. Sega, sega, boso ni cakacaka noqu, so na tamata dou se bera se stuck tu ga traffic jam sa lako yani na text. Sick leave. Kere sick leave, io tiko stuck tiko. Vale ga sa basika yani staff. Cava, cava. Sega, au lai kere noqu sick leave, qai sa sogo tu na vuniwai, na doctor. Doctor. Na dou solia tiko na sick leave sa sogo tu. Au sa lesu tale. Au sa lesu tale in my job. Oh, vinaka, vinaka, job, job, job. So na gauna dou vaya. Vinaka vakalevu karua, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Babu. Tukutuku ni roko. Io. Tukutuku ni rogo. Oh, same, same, tautauvata. Vinaka vakalevu, Babu, vinaka vakalevu. Qo dua na, qo na veiwatini. Right. Qo na veiwatini. Io. O, kila ga, keda na gauna se bera keda veiwatini. Io. Keda vaka ga na, where the pawpaw is, the bat should be. Kila na story. Ka biu wavoki. Io, io. Ka biu wavoki. Gunu sede vaqo, gunu dega me tiko ga na kena pawpaw. Gunu dega. Ia, na gunu sede vaka gunu dega. Ui, mataqali ka au sa noqu rogoca vei iko. Igiladi, Igiladi. Hey! Navy SEAL. Na gauna o tiko kina coba kina mama. Io. A oti. Sign kina na vola. Right. Sa veisau na kena turaga. Io, dina. Oi. Ko sa karua ko tale ga dou vaya na? Sega, sega, sega. E? Sa veitaratara na nona sega, sega, sega. Totolo qai veitaratara. O keirau gona qo, keirau dawai, keirau leqataki iko tiko. Io. Sega. Ai, ko ni leqataki au. Rau na veitina. Tiko ga qai, kina, ko dou, oti na cakacaka bera yani. Bera yani. Dou kila ga na sa, bisa. Gunu yaqona, sa. Qai dua na siga qai kidacala sa vaqo o tina, ei. Nomu siga sucu nikua, mora. Kidacala tale o koya ni nomu siga sucu. Lako mai o koya tiko dua na vanua. Surprise. Surprise, rau veivasulu vavinaka. Date, date qo. Kade lako, liu tiko yalewa. Liu tiko yalewa dua na vale danisi qo i Suva, Traps. Traps, ia. Duri, duri ga mata ni katuba sa varau soma i kea dau somi. Ia, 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 semi duri, duri. Sini varau bounce duri tu kea. Set, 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 bras. Fire ga i loma. Kidacala o tina. Sa. Sini varau o tina vei. Bounce. Ia, noqu Facebook friend, ia. Facebook. Hey, Facebook friend. Rau curu sara ni loma, yaco ga na ba, o watina liu taka na. Yaco ga na ba, ba, qo se bera ba meci. Ko na kai ko gunu va na, ko na kai, last time. Vaka sa kilai ko tu. Watina curu, hey. Iko dau lako mai ke, seti, seti, qori na noqu tau qori, ko dau vakatikaci. Se, ko dau vakatikaci iko. Ko dau vakatikaci qori. Sa va sara. Sa va sara qo. Sa cakava na nodra igunu vaqo, ra sa rabalaka tiko. Rabalaka tiko, vale, ira lako mai, kila ira na bameti. Bameti, bameti. Ira na yalewa. Lako mai qai tauvi ka. Vaqo, yawa o iko. Buki watina. O cei qori? So, seti, qori noqu friend ga na ka ni Instagram. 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 Ko ni dau Facebook mai ra, tau ya Instagram. Instagram. Vaqo watina. Sega, lako mai. Daru lako sara. Dreta na wati, dreta na liga i watina qai. Kauti koya i tuba. Qai kena cala bouncer sa rau sa basika ni tuba. Stop taka, taxi, kele, kele. Kele sara taxi, rau lade i loma. Rau lade sara, rau se bera taxi vei Bras. Ko na hotel ga ya. Tobo tale. Wele, tobo tale. Tobo tale o Vendem. Facebook mai ra. Vaqo, ele, vaqo, Rajini vale vei taxi. Kemudrau veikilai. Ko noqu client naba dua. O keirau sara dau lai moce tiko na hotel, a? A tukuna tale mo dreva. O keirau sara dau lai moce tiko na hotel, a? Na Babu Vameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?